Dans sa chambre, Léo, un petit garçon de 7 ans, aux cheveux bruns et bourriffés, joue seul avec ses jouets préférés. La lune brille à travers la fenêtre, projetant des ombres douces sur les murs. Tout est calme. Léo s'arrête, regarde dehors et soupire. Ce soir il s'ennuie. Il sent qu'il manque quelque chose, comme s'il attendait une surprise venue du ciel. Alors qu'il fixe la lune, Léo remarque soudain une ombre passer lentement devant la fenêtre. Ce n'est ni un oiseau, ni un avion, c'est beaucoup plus rond et plus coloré. Intrigué, Léo colle son nez à la vitre. L'ombre revient plus près cette fois. Elle semble voler doucement, comme un gros ballon flottant dans le ciel. Son cœur bat plus vite. Qu'est-ce que c'est? L'ombre revient plus proche cette fois. Léo n'en croit pas ses yeux. C'est un dragon, mais pas un dragon effrayant. Il est dodu, coloré, avec de toutes petites ailes rigolotes et un sourire géant. Le dragon flotte juste devant la fenêtre, dans la lumière de la lune, et lui fait un clin d'œil. Salut toi, lance-t-il joyeusement. Léo recule d'un pas. Bouche bée, tu parles. Bien sûr, je m'appelle Doudragon et j'ai besoin de toi pour une mission très spéciale. Léo cligne des yeux. Est-ce un rêve? Ou bien une vraie aventure qui commence? Léo n'arrive toujours pas à y croire. Doudragon est là, en vrai, juste devant lui. Le dragon bat lentement des ailes, son gros ventre rond flottant dans l'air comme un ballon magique. Tu viens? Demande-t-il joyeusement. On a une aventure qui nous attend. Léo hésite une seconde, puis prend une grande inspiration. Il passe par la fenêtre, attrape une petite corne de Doudragon et grimpe prudemment sur son dos tout moelleux. C'est chaud, doux un peu, comme une peluche géante. Doudragon rigole. Attention décollage. Et hop, les pieds de Léo quittent le rebord de la fenêtre. Il vole. Doudragon s'élève lentement dans le ciel, emportant Léo avec lui. Le petit garçon s'agrippe à la corne du dragon, le sourire grand comme la lune. Il monte, monte, monte jusqu'à dépasser les toits des maisons. Léo voit son quartier endormi sous son catis des toits. L'aubanet semble minuscule, les voitures dansent et la brise des sierres abturnes lui caresse les sols. Il ferme les cieux un instant et rit. On vole vraiment, dit-il, les yeux pleins de lumière. Et ce n'est que le début, répond Doudragon en riant. Alors qu'il vole de plus en plus haut, l'élan aperçoit des nuages très étranges. Regarde, s'écrie-t-il, on dirait des chamallows géants. C'est parce que ce sont des chamallows géants, répond Doudragon en riant. Il plonge à travers les nuages roses, dodus et moelleux, qui rebondissent doucement autour d'eux. Léo en touche un du bout des doigts et en arrache un petit morceau. C'est sucré et délicieux, confirme Doudragon. Mais attention, pas trop, ou tu risques de te transformer en papa. Ils éclatent de rire ensemble, tournoyons
au milieu des nuages gourmands. Alors qu'il s'élève encore plus haut, Léo et Doux Dragon quittent le nuage chamallow pour entrer dans un ciel de plus en plus étoilé. Les étoiles ne sont plus des points lointains, elles sont là, tout près, comme des lucioles géantes. Certaines tournent autour d'eux, d'autres laissent des traînées de lumière colorée dans leur sillage. Une étoile passe juste à côté de Léo et lui murmure un petit tintement cristallin. Elle te salue, dit Doux Dragon, ce sont les gardiennes des rêves, elles nous montrent le chemin. Léo ouvre grand les yeux bouche bée. Jamais il n'a vu un ciel aussi vivant. Doux Dragon accélère d'un coup et se met à faire des figures dans le ciel étoilé. Looping, spirale, virage serré. Léo pousse des cris de joie en s'accrochant à la corne du dragon. Il rit, crie et lève les bras comme sur une montagne russe volant. C'est encore mieux qu'un manège, s'écrie-t-il. Tu n'as encore rien vu, répond Doux Dragon. Il traverse des traînées d'étoiles, déclenchant des éclats lumineux à chaque passage. Le ciel tout entier semble danser avec eux. Au loin, une lumière intense scintille entre les étoiles. Léo aperçoit un immense arc-en-ciel qui tourne sur lui-même dans le ciel. C'est quoi ça? Demande-t-il, les yeux ronds. Le portail des rêves, répond Doux Dragon. C'est par là qu'on entre dans le royaume des doux rêves. Il s'approche. L'arc-en-ciel brille de toutes ses couleurs avec des bulles qui flottent dans l'air. Léo serre un peu plus fort les bras autour du dragon près d'Io. Il y plonge dans le portail lumineux. Doux Dragon et Léo traversent le portail arc-en-ciel dans un tourbillon de couleurs et de musique. Quand ils ressortent de l'autre côté, Léo n'en croit pas ses yeux. Le ciel est rose tendre, les nuages ont des formes rigolotes. Un énorme château flottant repose sur un coussin de lumière. Des créatures fantastiques lui chantent et jouent. Des éléphants en bulles de savon, des girafes à plumes, et même une grenouille qui vole avec des ballons. Bienvenue au royaume des doux rêves, dit Doux Dragon. Ici, tout ce que tu imagines devient réel. Léo ouvre grand les bras, prêt à tout explorer. Dès qu'ils entrent dans le royaume des doux rêves, Léo remarque un immense lac, mais ce n'est pas de l'eau. C'est du chocolat chaud fumant, avec des guimauves géantes qui flottent à la surface. Au-dessus, des baleines volantes nagent dans les airs, chantant doucement une mélodie apaisante. Leurs nageoires onduent comme des rubans, et leur corps scintille comme des bulles de savon au soleil. Léo tend la main et attrape une guimauve volante qui passe à côté. C'est doux, chaud et sucré. C'est le lac préféré des rêveurs, dit Doux Dragon. Tu peux même y nager sans te salir. Après avoir survolé le lac de chocolat,
Tout dragon atterrit tout en douceur sur une immense plaine verte. Mais à la surprise de Léo, le sol rebondit sous ses pieds. C'est un trampoline géant. Exactement. Rigole tout dragon ici, on saute jusqu'aux étoiles si on veut. Léo s'élance sans hésiter. Il bondit, grimpe haut dans les airs, fait des pirouettes et rit aux éclats. Chaque rebond le fait atterrir dans une nouvelle position rigolote. Des créatures du royaume viennent sauter avec lui. Un panda ballon, un chat cactus et même un escargot flamme. Je ne veux plus jamais redescendre, crie Léo en volant dans les airs. Tout dragon emmène Léo vers une vallée pleine de petites maisons douillettes. Autour des peluches évintes déambulent dans les rues. Un ours en pyjama, une girafe en salopette, un lapin qui tricote avec ses grandes oreilles. Bienvenue au village des doudous, dit Doudragon. Il garde les rêves pendant que les enfants dorment. Les doudous saluent Léo joyeusement. Certains dansent, d'autres offrent des bonbons, des câlins. Un douton éléphant lui tend une capée douce comme un nuage. On dirait que je suis chez moi, murmure Léo avec un sourire tendre. Au centre du village des doudous, Léo découvre un arbre immense. Ses feuilles brillent comme des lucioles et ses branches portent des milliers de petites bulles flottantes. C'est l'arbre à souvenirs, explique Doudragon. Chaque bulle contient un joli moment de rêve. Léo s'approche et une bulle descend vers lui. À l'intérieur, il voit son tout premier doudou, celui qu'il avait quand il était bébé, en train de dormir à côté de lui. Il sourit, il est ému. On peut en garder une? Bien sûr, lui répond l'arbre dans un chuchotement de vent. Les souvenirs doux restent pour toujours. En continuant leur balade, Léo et Doudragon arrivent devant un carrousel enchanté. À la place des chevaux, il y a des créatures de rêve. Une licorne arc-en-ciel, un zèbre à plumes, une fusée en peluche, un éléphant en sucette. Le carrousel tourne lentement et joue une mélodie douce qui fait briller les yeux de Léo. Tu veux essayer? Demande Doudragon. Oh oui, s'exclame Léo. Il monte sur la licorne qui s'anime aussitôt. Elle galope dans les airs abarquus, le carrousel décolle doucement du sol, emportant Léo et les autres rêveurs dans une ronde magique au-dessus du village. Alors que le carrousel redescend doucement, le ciel commence à changer. Les couleurs pastel disparaissent peu à peu, remplacées par un gris étrange. Les musiques s'arrêtent, les bulles éclatent, le vent se lève. Léo regarde autour de lui, inquiet. Doudragon, pourquoi le ciel devient tout triste? Le dragon fronce les sourcils, je le redoutais. Le nuage bougon est de retour. À l'horizon, un immense nuage sombre avance lentement. Il gronde, bougonne et fait fuir les créatures du rêve. Léo serre les dents. Il sent que quelque chose de sérieux se prépare. Le royaume du rêve est plongé dans une pénombre inquiétante. Léo et Doudragon prennent leur envol pour aller à la rencontre du nuage bougon. Le ciel est rempli
de turbulence. Les éclairs illuminent les nuées et le vent hurle. Doudragon bat des ailes avec détermination. Léo s'accroche fort, les cheveux fouettés par la tempête, le cœur battant à toute vitesse. Devant eux, une immense masse sombre flotte dans les airs, avec deux yeux rouges luisants. On n'a pas peur, murmure Léo, on est ensemble. Léo et Doudragon atterrissent doucement dans une clairière baignée de lumière dorée. Devant eux se dresse un immense pont naturel formé de feuilles géantes, suspendu au-dessus d'un ravin profond. Le vent les fait doucement onduler, créant un balancement inquiétant mais magique. Léo regarde Doudragon avec une pointe d'hésitation. « Tu crois qu'on peut traverser ?» demande-t-il. Doudragon hoche la tête avec un clin d'œil malicieux. Léo monte sur son dos et il s'engage sur le pont. Des papillons lumineux volent autour d'eux, éclairant leur chemin. En dessous, un torrent étincelant coule, formant des spirales argentées. Arrivé au milieu du pont, une rafale plus forte secoue les feuilles. Et Léo s'accroche fermement à Doudragon. « T'inquiète, dit Doudragon, j'ai connu pire. » Ils rient ensemble et d'un coup d'aile, le petit dragon saute la dernière partie du pont, atterrissant avec grâce de l'autre côté. Léo pose pied à terre et regarde en arrière. C'est incroyable, chaque endroit est plus magique que le précédent. Et on n'a encore rien vu, répond Doudragon avec un sourire pétillant. Il s'avance, prêt pour la suite de l'aventure. Après avoir traversé le pont de feuilles, Léo et Doudragon pénètrent dans une forêt étrange, baignée d'une lumière bleutée. Les arbres sont hauts et fins et leurs feuilles translucides font du bruit. Mais ce n'est pas du vent, ce sont des voix. Tu entends ? Demande Léo en chuchotant. Oui, ce sont les arbres mémoire, murmure Doudragon. Ils racontent les rêves oubliés. Entendant l'oreille, Léo entend des rires d'enfants, des berceuses, des chansons inventées. Un arbre s'illumine à leur passage, projetant une image flottante dans l'air. Un petit Léo dessinant un dragon avec des crayons de cire. C'est moi. Souffle-t-il ému, les arbres s'écartent pour leur faire un passage, comme s'ils reconnaissaient Léo. Ils savent que tu es un vrai rêveur, dit Doudragon. Ils continuent leur marche lente, enveloppés dans les murmures doux et brillants des souvenirs d'enfance. Un moment suspendu dans la forêt des rêves oubliés. Léo et Doudragon pénètrent dans une vaste prairie entourée de collines douces. À première vue, l'endroit semble calme. C'est le chant des échos, murmure Doudragon ici. Chaque mot devient un jeu. Mais attention, il paraît que certaines voix anciennes y dorment encore. À ces mots, une voix profonde résonne dans le chant. Qui ose réveiller les murmures endormis? Léo sursaute, c'est toi qui as dit ça? Non, et ce n'est pas moi non plus, ajoute Doudragon. Une silhouette translucide se dessine au loin. C'est une vieille créature faite de brume, douce et souriante, avec des yeux comme de gouttes d'eau claire. Je suis l'éco-gardien, dit-elle avec bienveillance.
bienveillance. Seuls les amis au cœur sincère peuvent traverser ce champ sans se perdre dans leur propre voie. Léo et Doudragon s'inclinant respectueusement. Continuez, mes jeunes aventuriers, vos rires portent la lumière et ce monde en a bien besoin. Alors que la brume s'évapore, les voix s'apaisent, le chant devient silencieux à nouveau comme s'il avait retenu son souffle. Doudragon chuchote. On est vraiment dans un endroit magique, pas vrai, pas vrai. Léo acquiesce, ils reprennent leur route, un sourire aux lèvres, porté par l'écho de leurs éclateries. Léo et Doudragon arrivent dans un village, étonnant niché dans une vallée cachée. Là, des créatures de toute taille et de toute forme s'affairent autour des shops colorés. Le marché des créatures curieuses est en pleine effervescence. Un stand vend des fruits qui chantent, un autre propose des bulles parfumées qui flottent sans éclater. Waouh, regarde, Doudragon, c'est merveille Léo. Il y a même un stand de chaussettes qui danse, et celui-là vend des lunettes pour voir les rêves. Rigole Doudragon. Une vieille tortue avec un chapeau pointu leur tend une sucette en forme d'étoile. Pour les voyageurs courageux, dit-elle d'une voix douce. Léo la remercie et lèche la sucette. Aussitôt il voit autour de lui des traînées lumineuses comme des feux d'artifice. Doudragon, lui, achète une clochette qui fait apparaître des arcs-en-ciel miniatures à chaque tintement. Ce marché est magique, s'exclame Léo, les yeux brillants. Et il n'ouvre que pour ceux qui croient aux aventures, répond la tortue avec un clin d'œil. Le soleil commence à se coucher, baigne le marché dans une lumière rose et dorée. Léo et Doudragon reprennent la route, les poches pleines de merveilles et le cœur encore plus grand. Alors que Léo et Doudragon marchent dans un champ de fleurs géantes, un nuage rose et dufte passe au-dessus d'eux. Soudain, sans prévenir, il explose doucement dans le ciel et une pluie de confettis colorés commence à tomber. C'est une pluie magique. Ces merveilles, Léo entend dans les bras. Les confettis tourbillonnent dans l'air, formant des spirales et des formes étranges. Certains se transforment en petites étoiles brillantes, d'autres en bulles rebondissantes. Doudragon éternue quand un confetti en forme de moustache se pose sur son museau, ce qui déclenche un fou rire général. On dirait que même le ciel fait la fête avec nous, dit Doudragon en sautillant. Il danse au milieu de cette pluie enchantée, riant à chaque surprise que leur réservent les confettis. Léo attrape une bulle flottante qui éclate en émettant un petit tintement musical. Au loin, un arc-en-ciel commence à se former, dessinant un chemin lumineux dans le ciel. Tu crois qu'il mène quelque part, cet arc-en-ciel? Demande Léo. Il n'y a qu'une seule façon de le savoir, répond Doudragon avec un clin d'œil. Et il s'élance joyeusement vers cette nouvelle promesse d'aventure, les cheveux encore parsemés de confettis multicolores. Léo et Doudragon entrent dans une vallée silencieuse, bordée de fleurs argentées qui brillent comme des étoiles. Au centre se trouve un immense coquillage ouvert, aussi grand qu'une maison, posé sur un tapis de mousse douce. Où sommes-nous? Demande Léo en chuchotant. Doudragon répond doucement. Bienvenue dans le jardin des échos, chaque son que tu fais ici revient avec une surprise. Intrigué, Léo s'avance vers le coquillage et dit timidement Bonjour. à sa grand-mère.
Surprise, une voix lui répond. Mais ce n'est pas la sienne, c'est celle d'un vieil homme qui rit tendrement. Puis un autre écho se fait entendre, celui d'un bébé qui gazouille. Les fleurs se mettent à danser doucement. Ce sont les voix de ceux qui ont aimé ce lieu, murmure d'Oudragon. Léo ferme les yeux, prend une grande inspiration, puis crie « Merci pour cette aventure magique ». Cette fois, l'écho revient sous la forme d'une douce mélodie, jouée comme par un orchestre invisible. Les fleurs s'ouvrent en grand, projetant des étincelles lumineuses dans le ciel. Doudragon s'incline devant le coquillage. On n'oubliera jamais ce moment. Léo hoche la tête, les yeux brillants. Ils repartent en silence, le cœur rempli de souvenirs lumineux. Alors que Léo et Doudragon marchent dans une vallée, une étrange mélodie résonne dans l'air. Soudain, des plantes aux formes rigolotes se mettent à bouger au rythme de la musique. Des lianes font la corde à sauter et des champignons dansent en rond. Léo s'arrête, les yeux écarquillés. C'est quoi ce délire? Les plantes font la fête. Doudragon rigole. Bienvenue au bal des farceuses. Léo s'approche timidement d'un tournesol souriant. Celui-ci le salue d'un plein de feuilles avant de lui tendre un pétale comme tout l'invité. Léo se met à danser en imitant les mouvements des plantes. Vidragon bat des ailes, créant une brise qui fait tournoyer les feuilles. Mais tout à coup, un buisson surgit derrière eux et chatouille Léo. S'écrie Léo en éclatant de rire. Toute la vallée rit et vibre de joie. Même le ciel semble sourire en faisant apparaître un petit arc-en-ciel. Quand la musique ralentit, les plantes s'allument poliment et se figent à nouveau, essoufflées heureux. Léo dit: j'ai jamais vu une fête pareille. Et elles font ça tous les mardis, répond Doudragon. Et ils reprennent la route, le cœur encore tout léger. Léo et Doudragon arrivent devant un rocher en forme de tête d'hippopotame. Les falaises forment un cercle parfait pour faire résonner les sons. Léo crie en rigolant. Coucou. Une voix lui répond aussitôt, mais en chantonnant. Coucou. Bou, bou, bou. Hein? Fait Léo en écarquillant les yeux. Il se tourne vers Doudragon. C'est pas mon écho, ça. Non, ici les échos ont de l'humour, dit le dragon en souriant, et c'est autre chose. Je suis le roi des cookies. Et l'écho lui répond. Et moi le roi des brocolis. Ils éclatent de rire. À chaque mot, le rocher invente une réponse encore plus absurde. Bonjour, dit Léo. Bonjour, bon pain, bon jambon, réplique l'écho. Chaussette. Chouette chaussette en trompette. Léo finit par s'écrouler au sol, les larmes aux yeux de rire. Doudragon tente à son tour. Doudragon est le plus fort. Et l'écho répond avec une voix minuscule. Sauf pour le sport. Quoi, il fait Doudragon. Ils repartent tous les deux. Le canyon résonne longtemps encore de leurs éclats de rire.
dragon arrive enfin au sommet d'une haute colline qui surplombe toute la forêt. Le vent y souffle doucement, chargé de parfums de fleurs sauvages. Devant eux, un vieux chêne majestueux se dresse, ses branches formant une arche naturelle. À son pied se trouve une pierre brillante, entourée de lucioles dorées. Doudragon s'arrête et dit: voilà le sommet des Sourets. Chaque aventurier peut y faire un vœu, mais seulement un. Mais il doit unir du cœur. Léo s'approche de la pierre, les yeux grands ouverts. Il ferme les yeux, pose doucement sa main dessus et chuchote son vœu dans le vent. Un éclat lumineux entoure la pierre et un doux pétillement résonne dans l'air. Tu ne me dis pas ton vœu? Demande Doudragon en souriant. Si je le dis, il ne se réalisera pas. Ils s'assoient ensemble sous le grand chêne, observant le soleil se coucher. Le ciel se teinte d'orange et de rose, et une étoile filante traverse l'horizon. Doudragon soupire paisiblement. Je crois que notre aventure touche à sa fin. Léo acquiesce doucement, mais d'autres nous attendent, j'en suis sûr. Il regarde les dernières lueurs du jour s'éteindre, le cœur plein de souvenirs et d'amitié. Alors que le soleil commence à décliner à l'horizon, Léo et Doudragon arrivent devant un gigantesque rocher en forme de coquillage. Le rocher y met de faibles vibrations, comme s'il chantait doucement dans le vent. C'est étrange, on dirait qu'il parle, murmure Léo. C'est le rocher écho, explique Doudragon en baissant la voix. Il répète les mots du cœur. Léo s'approche prudemment et pose une main sur la pierre. Il ferme les yeux et murmure: merci pour cette aventure magique. Un instant plus tard, le rocher vibre et une voix douce semblable à celle d'un écho enchanté répète: aventure magique. Puis, à la surprise de Léo, le rocher réagit en projetant des images lumineuses dans le ciel. Des souvenirs de leur voyage, de la forêt, des lucioles à la danse, des plantes farceuses. Les yeux de Léo brillent d'émotion. C'est comme un album photo du ciel, souffle-t-il. Il garde en mémoire les moments heureux, dit Doudragon, et il les chante pour ceux qui prennent le temps d'écouter. Un dernier époux flotte dans l'air, doux comme une berceuse. Courage, joie et amitié. Léo et Doudragon arrivent dans un immense champ, parsemé de petites fleurs argentées qui brillent doucement comme des étoiles tombées du ciel. La lumière est douce, presque irréelle, et une brise légère fait frémir les pétales. On dirait qu'on marche dans un rêve, murmure Léo, émerveillé. Ce sont les étoiles endormies, chuchote Doudragon. Elles ne s'ouvrent que pour ceux qui ont le cœur pur et le rire contagieux. Léo se penche pour observer une fleur. À son approche, elle s'ouvre lentement, révélant un minuscule visage souriant. Bonjour, petite étoile, dit Léo, amusé. Tout à coup, d'autres fleurs s'animent, s'ouvrant une à une comme des lampes, s'allumant dans la nuit. Le champ entier se met à scintiller, et des milliers de petites voix fredonnent une berceuse apaisante. Doudragon s'allonge dans l'herbe, les yeux mi-clos. C'est leur façon de dire merci pour ta visite. Il soupire de bonheur. Je crois que je veux rester ici pour toujours. Chaque chose en son temps, murmure
dragon, l'aventure continue. Mais ce moment, on peut le garder pour toujours dans notre cœur. Les deux amis ferment les yeux, bercés par la mélodie des fleurs endormies. Léo et Doudragon découvrent une caverne creusée dans la paroi d'une montagne, dissimulée derrière une cascade scintillante. En entrant, ils sont enveloppés d'un calme mystérieux. Les parois brillent de cristaux colorés, et chaque son résonne avec un léger décalage. Mais ce n'est pas tout. T'as entendu ? Demande Léo, c'est moi. Mais c'est pas moi. Un rire résonne, puis une voix identique à la sienne répond. C'est moi. Mais c'est pas moi. Doudragon sourit. Bienvenue dans la grotte des ais au miroir. Ici les sons prennent vie et s'amusent à te copier. Mais parfois ils racontent leur propre histoire. Ils avancent intrigués, et chaque mot qu'ils prononcent est répété. Mais parfois avec une voix chantée, parfois avec des mots farfelus, parfois même en rime. Léo s'exclame. Bonjour la grotte. Et la grotte lui répond. Bonjour carotte. Ils éclatent de rire. En s'enfonçant plus loin, des lumières dansantes apparaissent sur les murs, dessinant des chemins brillants qui s'animent à chaque pas. Léo a l'impression d'entrer dans un rêve où chaque son devient une histoire, chaque reflet un secret. C'est comme si la grotte nous guidait. Murmurent-ils, ils avancent, portés par la magie vivante des échos. Alors que le ciel s'embrase de couleurs orangées, Léo et Doudragon s'élèvent une dernière fois au-dessus de la forêt enchantée. Le vent est doux, chargé de senteurs de fleurs et de souvenirs d'aventure. On rentre, demande Léo doucement, les yeux brillants, mais le cœur un peu serré. Doudragon hoche la tête, un peu ému lui aussi. Oui, petit aventurier. Mais souviens-toi, chaque fois que tu fermeras les yeux avec un sourire, la magie reviendra. Ils volent au-dessus de tous les qu'ils ont explorés. La cascade arc-en-ciel, le pont de feuilles géantes, la vallée des plantes farceuses. Quand ils atteignent une colline couverte d'étoiles scintillantes, Doudragon ralentit et descend doucement. Une petite maison les attend, faite de branches douces, de pierres chaudes et d'éclats de rêve. Léo descend, pose la main sur la joue de son dragon. Merci pour tout, murmure-t-il. Doudragon lui donne un bisou sur le front. À bientôt, Lémi. Tu es un vrai ami.